Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Katmer poğaça videosu tarifi hazırladım. Lafı hiç uzatmıyorum, hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk önce yoğurma kasesine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurdun sulu tarafından yoğurt ekledim. 1 paket kuru instant mayayı ekliyorum. Mayam aktif olana kadar biraz karıştırıyorum. 1 su bardağından 3 parmak kadar eksik sıvı yağ kullanıyorum. Sonrasında da tereyağı kullanacağımız için çok fazla bu aşamada sıvı yağ eklemeyelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Sizler tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı mahlep kullanıyorum. Yalnız mahlep kullanmak zorunlu değil. Bazı tarifler için almıştım, elimde vardı. Onu bitirmek amaçlı ben de bu ara poğaça ve katmer poğaçaları kullanıyorum. Hani sorarsınız, belki kullanmak zorunda değil ama siz neden kullandınız diye, bunu da açıklık getirmek istedim. Unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda 7 su bardağına yakın un kullandım. Sizin un markanıza göre, kullandığınız malzemelere göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü şekilde un eklemesi yapmaya özen gösterin. Ele yapışan bu yumuşaklıkta hamur elde edene kadar un eklemeniz yeterli. Hamur elime yapışıyor, elimi bıraksın diye fazladan un eklemiyorum. Hamura eklemiş olduğum sıvı yağ bardağın dibinde biriken yağ ekliyorum ve sonrasında hamuru yoğurarak hemen elimi bırakmasını sağlıyorum. Hamur da çok güzel toparlanmış oluyor sıvı yağ eklediğimizde. Her zaman bunu belirtiyorum. Elinize yapışıyor diye fazladan un eklemeyeceğiz. Çok az sıvı yağ, bardağınızın dibinde biriken yağ eklemeniz veya ayrıyetten 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ eklerseniz elinizi kolayca bırakır, hamurda toparlanır. Fazladan un eklediğinizde hamurunuz katı olur, poğaçalarınız da sert olur. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel toparlandı. Kapağını kapatacağım. Yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Sonrasında dinlendirme aşamaları olduğu için bu aşamalarda çok fazla dinlendirmiyorum. Yarım saat dinlendirmiş olduğum hamurumu ilk maya kokusu çıkması için yoğurma kasesine yoğurdum ve sonrasında tezgahımı çok az unladım hamurumun güzelce toparlanması için. Elimle güzelce düzeltiyorum ve sonrasında 2 eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum bezelerimi de çok hafif unlayarak güzelce toparlıyorum. Bir tane bezemi açmak üzere tezgahımda bırakıyorum. Diğer bezeyi de kenara alıyorum. Kenarda dinlenen bezenin de üzerini bu aşamada kapatabilirsiniz kurumaması için. Alt ve üstünü güzelce unluyoruz. İlk önce elimle baskı yaparak düzelttikten sonra oklavayla açıyorum. Çok ince, böreklik yufka gibi açmamıza gerek yok. Hamur da mayalı ve yumuşak olduğu için zaten kolaylıkla açılıyor. Oklavaya sarıyorum ve büyütebildiğim kadar büyüteceğim yufkayı. Çok fazla ince açamıyorsanız belirli aşamaya kadar merdane ile açıp sonrasında elinizin üzerinde bu şekilde kolayca esnetebilirsiniz. Çok kolay ve rahatlıkla esneyen bir hamur. Tezgahımda da biraz büyütüyorum. Yufkaların üzerine sürmek için 150 gram tereyağı erittim. Gördüğünüz gibi yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ da ekliyorum. Çok fazla sıvı yağ eklemeyin ki yağ daha kolay donması için. Dilerseniz kaşık yardımıyla veya benim gibi fırça yardımıyla güzelce her yerine yağlanmasını sağlayabilirsiniz. Veya akşamdan hamurunuzu yoğurup 10 dakika dinlendirin, açın ve sonrasında yağlama işlemi yaparak, katlayarak buzdolabında da dinlendirerek sabah açıp şekilleyebilirsiniz bu katmer börek tarifini. Çok rahatlık oluyor. Yağlamış olduğum hamurumu güzelce elimle tekrar esnettim ve katladım. Her yerinin eşit düzlükte olması için elimle güzelce düzeltiyorum ve sonrasında katlamış olduğum bu kısmı da yağlı karışımımı döküp fırça yardımıyla her yerinin yağlanmasını sağlıyorum. Fazladan yağ sürmemeye özen gösterelim. Aksi halde katlarken kenarlardan taşma olur. O sebeple yeterli yağ eklemeye özen gösterelim. Elimle biraz bastırıyorum ve sonrasında tekrardan bu aşamada da katlama işlemini yapıyorum. Diğer bezeyi de aynı işlemi yapacağım. Katladıktan sonra tepsime yerleştiriyorum ve diğer bezemi de aynı işlem yaparak açtım, yağladım, tepsime yerleştiriyorum. Üzerine kesilmiş buzdolabı poşetini kapatacağım. Dilerseniz buzdolabında dediğim gibi akşamdan da hazırlayabilirsiniz veya benim gibi sadece derin dondurucuda yağ donana kadar da dinlendirebilirsiniz. Hamuru derin dondurucuda 40 dakika kadar yağ donana kadar dinlendirdim.
Alt ve üstünü çok hafif unluyoruz. Bu aşamada çok fazla unlamaya gerek yok. Sadece tezgaha yapışmayacak kadar unlamanız yeterli. Hamurum da dediğim gibi donmadı. Sadece yağ donana kadar beklediği için hamurum bu aşamada da yumuşak arkadaşlar. O sebeple çok hafif unluyorum. Dikdörtgen şekilde açtım. Kenarlarda açarken yamukluk olursa onları da bıçak veya kesme aparatıyla kesebilirsiniz ve sonrasında hamurunuzun içine ekleyebilirsiniz. Üzerine kahvaltılık tulum peyniri ve biraz da çeçil peynirim vardı. Onları da keserek ekledim. Sizler dilediğiniz peynirle, kaşar peyniriyle, patatesli, istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Haşhaşlı olarak da yapabilirsiniz yine bu tarifi. Peyniri ekledikten sonra içe doğru güzelce katlıyoruz. Üzerinde şöyle hafif parmak uçlarımızla düzgün hale gelmesini sağlayalım. Çok fazla bastırmadan hafif dokunuşlarla birazcık üstünü düzelttim ve sonrasında 3 parmak genişliğine kestim. Sizler tabii ki dilediğiniz genişlikte de kesebilirsiniz veya farklı şekillerle de kesebilirsiniz. Benim gibi böyle değil de üçgen olarak da kesebilirsiniz, muska şeklinde. Kesmiş olduğum poğaçaları tepsiye yerleştirdim. Diğer hamuru da aynı yöntemle açtım ve içine peynirini ekledim. Hamuru sarıp kesme işlemini yapıp tepsiye yerleştirdim hepsini. Bir adet yumurta sarımın içine 3 damla pekmez damlatıyorum. Yalnız benim yumurtam büyük olduğu için bir adet yumurta sarısı yeterli geldi. Sizler dilerseniz 2 adet yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Pekmezle yumurta sarısını güzelce karıştırıyorum ve üzerlerine sürüyorum poğaçaların. Bu katmer poğaça çok güzel oluyor. Dediğim gibi hamuru yoğurup 10 dakika dinlendirebilirsiniz. Bezelere ayırıp sonrasında açın ve yağlama işlemi yapıp katlayarak buzdolabında üzerine kapatarak akşamdan hazırlayıp sabah açıp tepsi mayası yaparak hemen pişirmeye alabilirsiniz. Veya tepsi mayası yapmaya zamanınız yoksa fırını 50 derecede 1-2 dakika ısıtın, tepsinizi fırına koyup tepsi mayası yaparak sonrasında direkt pişirmede yapabilirsiniz. Çok lezzetli bir katmer poğaça oluyor arkadaşlar. Ben şimdi tepsi mayası için tezgahın üzerinde yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi 1 saatte çok güzel katmer poğaçalarım tepsi mayası oldu. Tepsi mayası yapmış olduğum katmer poğaçaları öncesinde ısıtılmış 180 derece alt üst fanlı ayarda orta rafın bir altında pişirmeye koyuyorum. İçinin de daha güzel çekmesi için orta rafın bir altında pişirme yapacağım. Sizlerin fırınınız hangi ayarda güzel pişirme yapıyorsa lütfen o ayarda pişirmeye özen gösterin. Benim fırınım alt üst fanlı ayarda güzel pişirme yaptığı için ben her zaman alt üst fanlı ayarda poğaçalarımı pişiriyorum. Yaklaşık benim fırınımda 45 dakikada çok güzel katmer poğaçalarım pişti. Hemen sizlere yakından da dokusunu gösteriyorum. İlk sıcaklığıyla çıtır çıtır pul pul dökülen bir poğaça oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.